Salam. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alor, nou finn ariv 19em oubien 20em sesion de lor aqida. E sa bann sesion la, sa bann sesion de explikasion lor aqida, se, nou kapav dir, enn premie level, enn explikasion tre sinp de aqida. Nou ena bann level ki pli avanse. E oparavan, nou ti deza fer enn bann sesion de aqida, nou ti explik aqida de Imam At-Tahawi. Nou kapav dir, sa premie sesion ki nou ti fer, nou ti fer sa lor nou paz personel, e Abu Ishaq Ash-Shatibi, se pa mo paz personel, se explikasion de enn tipti trete de Imam At-Tahawi, Aqida Tahawiya, li an 28 sesion. Alor, sa se enn explikasion tre sinp de Aqida Tahawiya. E sa trete la, dan boukou bann liniversite, zot explik sa trete la, me avek profonder. Me nou, nou ti fer enn explikasion sinp. E sa bann sesion aktiel la, seki nou pe fer la, sa osi enn lot explikasion de aqida, me de enn lot fason ankor tre, tre sinp. La, nou ariv 19em oubien 20em sesion, nou ena de dernie sesion ki nou pou fer, inshallah. Se, nou pou koz lor, azordi, inshallah, lor bid'a. E dernie sesion, lor al-wala wal-bara. Sa de dernie sesion la, al-bid'a, se enn topik dan limem ki li nesesit plizier sesion. Ena plizier bann frer, mwa mem mo deza fer plizier bann sesion lor la. Ena ankor bann lezot frer, ena plizier leson ki zot inn fer an detay, plis detay. Me la, isi, se sinpleman enn ti introdiksion lor bid'a. E semenn prosenn, nou pou fer lor, enn dernie sesion, nou pou fer lor al-wala wal-bara. Sa osi parey, mo'nn deza fer enn bann sesion pli elabore, me touzour nou pou tous enn sel sesion lor sa size la ki limem, dan limem, li enn topik ki tre, tre vast. Alor, kouma nou finn dir, sa 21, sa 20 sesion apepre ki nou pe fer lor aqida la, se enn dimoun, si li'nn pas lor la par permision Allah, li'nn gagn enn baz dan aqida. Lerla li kapav, apartir de la, si li get sa 20 sesion la, li kapav aprofondi li par lir bann lezot liv de aqida, e nou espere ki sa li pou benefisie li. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou lokazion pou kontigne aprann lakonesans. E osi enn kiksoz ki tre inportan, bann savan zot dir, nou bann profeser osi toultan finn dir ki kan nou sers lakonesans, toultan nou bizin progrese par graduel. Nou pa, par exanp, nou pa koumans enn kiksoz ki profon enn sel kout. Nou pa pran enn liv konplike, nou explike enn sel kout. Non, nou koumans par bann kiksoz fasil. Lerla, nou, kouma nou dir, nou pas par level 1, level 2, level 3. Alor, nou fer li progresif. Lerla, nou vinn anrasine dan lakonesans. Donk, seki nou fer la, se enn explikasion tre sinp. Petet si nou pou ena pou fer enn deziem level ki pli aprofondi, nou pa pou fer li online, nou pou fer li dan enn klas. Hein, lerla nou pou pran enn liv ki pli aprofondi, nou pou fer li an plis detay. Par exanp, nou ena 28 sesion lor Usul al-Fiqh ki nou'nn fer, e li deza lor paz At-Tawhid, e aktielman, preske tou inn fini upload lor nou paz YouTube. E sa 28 sesion lor Usul al-Fiqh, se enn premie level. Si nou anvi aprann enn tipe pli aprofondi, enn dimoun inn get sa 28 sesion la, lerla petet nou pou bizin fer enn klas. Alor, sa bann sesion ki nou fer online la, se koumadir enn premie step. Lerla, bann frer, bann ser ki'nn resi get sa bann premie sesion la, lerla, a lavenir, kan nou anvi aprofondi, nou fer enn klas, nou zwenn dan enn klas, lerla nou pran enn liv mem, nou swiv dan sa liv la, koumsa, se koumsa metodolozi, enn metod, la vre metod pou anrasine, pou gagn konesans profond. Donk, pou azordi, inshallah, nou pas lor sa size al-bid'a, ki nou kone, bid'a, se linovasion dan din. Donk, nou koumans par bid'a, sa mo bid'a dan lang arab. E li tre inportan pou konpran sa term la dan so sans lingwistik, parski ena boukou bann dout vinn apartir de sa mo la, so lorizinn dan lang arab. Parski nou pou trouve, ena bann savan finn dir ki ena bid'a hasana. Alor, ki zot pe rod mean par bid'a hasana? Ki zot pe rod dir par sa? Alor, nou pou get enn tigit. Touzour, nou refer nou a parol de bann savan. Nou pa pou kapav vinn explik par nou. Nou bizin refer a bann savan. Alor, le mo bid'a, nou pou trouve bann savan finn dir, se kwa dan lang arab, dan lorizinn de la lang arab, الشيء المخترع على غير مثال سابق. Al-bid'a, se enn kiksoz ki finn fer, ki li pena so presedan. Se enn kiksoz ki nou'nn fer li, me li pena enn presedan. Li nouvo. Alor, nou pou trouv sa dan Koran, Allah Taala dir, "ما كنت بدعا من الرسل." Alor, finn ena enn rasoul ki finn dir, Allah pe mansionn sa parol la, kouma Ibn Kathir dir, "ما كنت بدعا من الرسل." Enn nabi finn dir, "Mo pa بدعا من الرسل." Ibn Kathir dir, "لست بأول رسول، لست بأول رسول طرق العالم." Mo napa premie rasoul ki finn vinn dan sa lemond la. Vedir bid'an, premie. Mo napa premie rasoul ki finn vinn dan sa lemond la. Avan mwa finn ena bann rasoul ki finn vini. Alor, lerla, nou pou trouv Ibn Kathir, li kontigne, li dir, "وجاء على هذا المعنى قول عمر." Get bien, lamem ki nou bizin tir sa dout la dan nou lespri, parski ena bann dimoun zot pou servi parol de Omar. Get ki Ibn Kathir dir. Li dir, lerla mem ki ena bann dimoun zot servi sa parol de Omar, li dir koumsa ki Omar finn servi sa mo la, "نعمة البدعة هذه بعد أن جمع الناس على إمام واحد." Dan Sahih al-Bukhari, dan Sahih al-Bukhari, nou kone salat tarawih, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti vivan, dan Ramadan, le Profet ti pe fer nawafil apre namaz Isha. Li pa ti invit bann sahaba pou swiv li. Bann sahaba ti vinn dibout deryer li. Li'nn sorti, li'nn trouv bann sahaba pe rasanble deryer li. Deziem zour, le nonb de sahaba ki'nn rasanble deryer li pe ogmante. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn per atansion ki Allah fer sa salat tarawih vinn enn obligasion. Alor, ki li finn fer? Li finn res andan dan so lasam, li pa finn sorti. Alor, li finn fer namaz dan so lakaz. Zis pou ki, atansion ki Allah Taala napa fer sa namaz la vinn obligatwar lor so ummat, namaz salat tarawih dan Ramadan. Lerla, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer wafat, dan Abu Bakar radiyallahu anhu so lepok, bann sahaba, zot ti pe fer bann ti jamaat, de trwa ti jamaat, dan kwin, dan masjid, dan de trwa plas, zot ti pe fer namaz an jamaat, ti pe fer salat tarawih an jamaat. Letan Omar vini, Omar dir, "Ase, tou dimoun zwenn dan masjid, alor nou zwenn, nou fer namaz ansam, nou fer salat tarawih. Nou tou nou zwenn ansam, nou fer salat tarawih." Lerla nepli ena plizier jamaat. Tou dimoun inn vini, inn zwenn ansam, inn fer salat tarawih regilierman toulezour. Lerla Omar, lerla li pe get sa, li dir, "نعمة البدعة هذه." Omar dir, "Kouma enn bon bid'a sa? Kouma sa enn bon bid'a?" Ki Ibn Kathir pe dir la? Mo repran parol Ibn Kathir. Mo repran parol Ibn Kathir. Li dir, sa mem parol ki Omar finn dir, ki sa, premie fwa ki dimoun pe fer sa dan fason la, vedir regilierman. Me sa aksion la, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul alayhi wa sallam finn fer sa aksion la. Li pa enn kiksoz nouvo dan din. Sinpleman, Omar finn fer bann dimoun zwenn deryer enn sel imam. Nou get Ibn Rajab. Mo redir, mo pa met mo parol dan interpretasion dan din. Nou get Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali, le savan. E kan nou pran enn savan, sirtou mo prinsip, mo pa kontan pran enn savan ki, sipa Tabligh Jamaat pou rezet li, Barelvi Jamaat pou rezet li, tel Jamaat pou rezet li. Non, nou pran enn savan, nou pran enn savan ki rekonet par tou Jamaat. Bann savan ki loumma, nou pran enn savan ki loumma finn rekonet zot imamat dan din. Ibn Rajab al-Hanbali, li dir koumsa, Ibn Rajab, li dir, أما ما وقع في كلام السلف من استحسان بعض البدع، فإنما ذلك في البدع اللغوية. Li dir, dan parol sertin bann predeseser, bann salaf, ena finn dir ki ena bidra ki bon. Li dir sa bidra ki zot pe dir bon la, zot pe dir sa bon de kote laspe lingwistik e non pa depi laspe shar'i. Li dir, من ذلك قول عمر لما جمع الناس في قيام رمضان على إمام واحد في المسجد. Li dir, par enn lexanp de sa, seki Omar finn dir, kan li finn rasanble bann dimoun deryer enn sel imam, li finn dir sa se enn bon bidra. Li dir li pe servi sa dan laspe lingwistik. Se pa enn bidra dan din, dan lesans enn inovasion ki Leprofet finn dir enn legarman. Non, naoudhu billah. Se pa sa bidra dan din, ki enn kiksoz ki nouvo, pena so lorizinn dan din, non. Se pa sa ki Omar pe dir. Li pe dir se enn bidra, enn kiksoz ki li ena so lorizinn, enn bon bidra, se ki sinpleman tou dimoun pe fer namaz deryer enn sel imam ki pa ti ena avan li. Avan li, bann sahaba ti pe fer li separeman dan diferan tipti jamaat. Li, li finn reini zot tou deryer enn sel imam, e zot ti pe fer li regilierman. Alor li dir, Ibn Rajab, li pe dir, se pa sa bidra ki Leprofet inn kondane. Alor, get sa, se parol de Ibn Rajab, mo donn ou referans, Jami' al-Ulum wal-Hikam, e sa liv la, li finn tradwir an angle. Sa liv la finn tradwir an angle, e zot tap li, mo pa kone kouma zot tradwir so tit an angle, me antouka, tap li Jami' al-Ulum wal-Hikam, ena li, mem lor sit Kalamullah, ou pou trouv li, Omar ibn al-Khattab, okontrer, si mo pa fer erer, dan deziem hadith mem, li finn, e dayer, nou finn explik, se explikasion de 40 hadith an-Nawawi, ki Imam Ibn Rajab finn explike. Nou ena sa explikasion la, touzour lor paz At-Tawhid, lane dernie, nou ti fer sa pandan konfinnman, e ena explikasion tou le 40 hadith. Alor, vwala, sa se de kote lingwistik, de kote lingwistik. Nou vinn mintnan bann hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, nou vinn de kote sa bidra ki pena so sours dan din. Bidra ki pena so sours dan din. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, إياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, fer atansion avek bann muhdathat, bann kiksoz ki nouvo. فإن كل محدثة بدعة, parski tou kiksoz ki nouvo, se bid'a, se inovasion. وكل بدعة ضلالة, e tou bid'a, tou bid'a, inovasion, se legarman. Tou inovasion, se legarman. Alor, sa se hadith trouv dan Abu Daoud e At-Tirmidhi. Donk, nou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe met nou an gard kont tou nouvote dan din. Tou kiksoz ki nouvo dan din, se legarman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, كل محدثة. Tou kiksoz ki nouvo dan din. Alor, si nou reflesi, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn inspirasion avek Allah. Li gagn inspirasion avek Allah. Se li ki kone kouma nou pou ador Allah. Din vinn montre nou kouma pou ador Allah. Si nou pou servi nou lespri, kouma pou ador Allah, kouma nou pou kapav kone kouma pou ador Allah? Par exanp, enn dimoun, li kapav dir, be mwa, mo pli kontan Allah, li servi so lespri, li dir, be, olie mo pou fer de sizda kan mo fer namaz, nou kone dan sak rakat, ena de sizda, li dir, be Allah, li kontan inper. Hadith mansione ki Allah, li kontan le nonb inper. Li dir, be mwa, mo pou fer trwa sizda. So lintansion bon, li anvi fer plezir Allah. Me selman, So lintansion bon, me selman, li dir mo fer trwa sijda. Eski so namaz pou konte? Non. Me laksion li pe paret bon. Donk, samem ki bida, nou kapav trouv li bon. Laksion li kapav paret bon. Lintansion li kapav paret, lintansion li kapav sir li bon. Me selman, pa neseser ki li akseptab kot Allah subhanahu wa ta'ala. Lakoz sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn met nou an gard kont bida. Parski bida, dan so laspe exteryer an zeneral, li paret bon. Laspe, sa, se sa le danze. Se sa le danze. Lakoz sa, enn dimoun, kan li fer pese, li pou fer tawba depi enn pese. Me depi enn bida, enn dimoun li pa fer tawba. Kifer? Parski sa dimoun ki fer bida, kan li fer bida, li pe panse li pe fer Allah plezir. Sa dimoun ki pe fer bida, so lintansion bon li. Alor, me selman, li pe panse li pe fer Allah plezir. Donk, lakoz sa, nou bizin fer boukou atansion avek bann kiksoz ki nouvo dan din. Fale pa ki nou les nou anbete par Shaitan. Fale pa nou les nou anbete par Shaitan. Donn enn lexanp. Enn lexanp kot kouma nou kapav al tom dan bida. Par panse ki enn aksion li bon, me anverite li pa bon. Hadith dan Tirmizi, hadith dan Sunan at-Tirmizi. Ti ena enn personn ki finn eternie akote de Ibn Umar radiyallahu anhu. Ibn Umar ti la akote de sa personn la, li finn eternie, li finn dir, "Alhamdulillah wassalamu ala Rasoulillah." Sa dimoun la, li finn eternie, li finn dir, "Alhamdulillah wassalamu ala Rasoulillah." Nou tou kone kan nou eternie, nou dir, "Alhamdulillah." Hadith, sa Leprofet finn ansegn nou, e li finn anvway daroud lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Umar finn dir li, "Ana aqulu alhamdulillah." Mwa osi mo dir alhamdulillah. Ibn Umar se garson de Hazrat Umar, e get so sazes, get so sazes. Li dir, "Mwa osi mo dir alhamdulillah. Wassalamu ala Rasoulillah." Mwa osi mo avoy daroud lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. "Wa laysa hakadha allamana Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Me selman, se pa koumsa ki Rasoul finn ansegn nou. Se pa koumsa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. "Allamana an naqul alhamdulillahi ala kulli hal." Nou Rasoul finn ansegn nou, kan nou eternie, nou dir alhamdulillahi ala kulli hal. Ena hadith mansione, mansionn sa bout la. Petet nou pa konn sa bout la. Alhamdulillah ala kulli hal. Dan tout le sitiasion, alhamdulillah. Alhamdulillah, louanz a Allah dan tout le sitiasion. Frer e ser an Islam, analiz sa evennman la bien, hadith dan Tirmizi. Enn hadith dan Tirmizi. Analiz sa evennman la bien e get Ibn Umar so sazes. Azordi ena bann dimoun, swadizan bann gran defanser sunna. Zot fer bann dimoun ki dan bida gagn degou pou sunna par zot move manier, par zot malelve ki ena dan zot. Zot kritik bann dimoun ki fer bida. Zot servi tou kalite mo. Zot servi tou kalite mo, swadizan bann gran defanser de sunna. Zot dir meyer asiz kot pork ki asiz kot bidati. Zot maltret bann dimoun ki fer bida dan tou kalite fason. Apre konbien bann ane, apre vinn dir, nou gagn drwa koopere avek bidati. Konbien bann ane nou pe anvi gagn leker bann dimoun ki pa ena mem panse avek nou. Koopere pou lintere de loumma. Koopere pou lintere de loumma. Toultan nou finn dir, nou explike nou pozision vizavi Sunna Jamaat, vizavi Tabligh Jamaat. Lor ki nou kapav koopere. Toultan nou anvi fer raprosman parski nou bann frer mizilman sa. Toultan nou konpran sa kiksoz la, ki nou dan Moris nou enn minorite. Nou bizin nou bann frer. E si nou kontigne dir, nou fer konbien kozri lor linite. Nou fer konbien kozri. E sa bann inbesil la, zot kozri, zot fer linite ant nou Jamaat. Al get zot tit, zot bann kozri. Sa bann swadizan bann gran defanser sunna. Swadizan pe swiv sa, swadizan pe swiv salaf. Ala salaf, get manier de Ibn Umar radiyallahu anhu, get zot sazes. Sa ki apel bann vre salaf, li dir avek sa dimoun la, mwa osi mo dir alhamdulillah. Mwa osi mo dir wassalamu ala rasoulillah. Vedir li pe dir to dir enn bon kiksoz, twa. Me selman pa koumsa ki nou Rasoul finn dir. Nou Rasoul finn dir kan eternie, alhamdulillah ala kulli hal. Dan sa moman la, pa azout nanye. To anvi fer daroud, enn lot moman to fer daroud. Isi, dan sa moman la, pa fer daroud. Vedir ki, kouma nou finn dir, nou toultan nou dir, nou pa dakor avek bida, nou pa dakor avek sertenn pratik ki Tabligh Jamaat fer, nou pa dakor avek sertenn pratik ki Sunna Jamaat fer. Me selman, nou pa, kouma dir, fer boufon, nou pa, kouma dir, vinn fer, nou maltret zot, kouma dir, nou dir, meyer asiz enn pork ki nou asiz kot enn frer mizilman, non. Zame nou dir sa. E, kouma nou finn dir toultan, nou finn dir, nou rod raprosman, nou anvi montre nou bann frer erer ki zot pe fer, e nou anvi ki dan sa oummat la, nou ranforsi nou fas a danze ki ena, nou sitiasion ki nou pe fer fas. E atraver lemond, pa zis lokal. Mem dan pei mizilman, mem mizilman pe ramas problem. Mem dan bann pei kot mizilman an mazorite, dan Larabi, kot bann oulama pe fer prizon, bann ki pe koz laverite. Isi, enn bann swadizan bann siporter sunna sa. Zot pe trouve ki pe arive dan sa bann pei la. Zot minimiz, akoz zot bann ki fer zot lapey sa. Bann erer pe detrir Lislam, pe amenn kouf dan leker dimoun. Al get Ibn Taymiyyah, swadizan bann swiver Ibn Taymiyyah sa. Al get Ibn Taymiyyah ki dir lor hadith, "من تشبه بقوم فهو منهم." Selwi ki swiv enn pep, li trouv dan sa pep la. Aster ou pran sinema, ou pran sante, danse, ou amenn dan sa pei la, al gete ki Ibn Taymiyyah dir, selwi ki swiv enn qawm. Savedir, pe pran so pep, li pe fer so pep pran semin de koufr. Alor sa bann la, ki zot fer? Zot minimiz, sa bann ki gagn lapey la, zot minimiz krim de zot bann anplwayer. Zot frer mizilman e zot frer ki fer dawa. Sa, epizod lor epizod, epizod, seri, fer seri. Fer seri lor Facebook, fer seri pou tir erer lor zot frer mizilman ki pe travay pou din, fer seri, gagn letan pou fer sa bann zafer la. Sagrinan. E selman sa ki pli sagrinan ankor, sa bann swiver aveg. Sa bann swiver aveg, pa konn ziska ki pwin dimoun inn vinn aveg. Ala ena enn lot ankor, li dibout lor minbar, li dir, li reviz Koran avek Allah, dimoun ankor ekout li. Li dibout lor minbar, li dir, li reviz Koran avek Allah. Allah, li fer resitasion, Allah, li reviz Koran avek Allah. Allah koz avek li. Dimoun ankor ekoute. Kouma dimoun kapav res aveg koumsa? Pa gagn konpran. Pa gagn konpran. Li dir, tou moutawalli pran kas inn ferm masjid. Dan Ramzan kan li dibout, dan Ramzan kan li ferm so masjid. Li dir nou, li dibout pou tarawi, avan tarawi, li dir koumsa, nou pa anvi rant an konfli avek lotorite. Ah, kan lezot moutawalli ferm masjid, savedir zot soumet a tagout. Kan twa to ferm to masjid, to pa anvi gagn problem avek lotorite. To kamarad ki per tagout, twa to pa per tagout, twa. Bann manter. E sa bann swiver la, zot pa trouve zot. Sa bann swiver aveg la, zot pa trouve. Aret swiv aveg, aret swiv aveg. Lir, ekoute avek lespri. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, dan soura Mulk, Allah Ta'ala mansionn parol de bann abitan lanfer. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Bann abitan lanfer pou dir, وقالوا لو كنا نسمع, si nou ti ekoute, ekout Allah so bann verse, aprann, أو نعقل, nou ti servi nou lintelizans, ما كنا في أصحاب السعير, nou pa ti pou retrouv nou parmi bann abitan lanfer. Tank nou pou ena bann sarlatan dan sa kominote la, ki servi bann evennman dan zot lavantaz. Servi bann evennman dan zot lavantaz, pou grandi zot group, sektarism. Listwar, ou kone, ou bizin pa get zis sa ki pe arive aster la, ou bizin get lepase. Kan ou al rod enn travay, li dir ou enn morality certificate, character certificate, mo krwar apel sa. Vedir ou bizin get ou pase, ou bizin get ou CV dan lepase ki ou'nn fer. Bizin gete, pa get zis aster la. Dan lepase ki ou'nn fer. Konbien fwa ou'nn anpay dimoun, ou'nn koz manti, ou'nn fer prediksion, ou'nn rakont zistwar avek dimoun, ou res fer prediksion, pou ariv sa, pou ariv sa, pou ariv sa. Ankor pe atann la. Ankor pe atann. Me ki dimoun bliye koumsa? Dimoun kontigne bliye? Me pa gagn konpran. Alor, vedir ki mousalman bizin servi lintelizans, bizin aprann, bizin pa zis ekoute, lir. Aret perdi letan avek bann kiksoz initil. Aste liv, gard enn, mizilman, li bizin enn bibliotek personel. Mem li pa konpran arab, al rod bann liv, al lir tafsir, al lir sira di Profet sallallahu alayhi wa sallam, hadith inn tradwir. Ena bann explikasion de hadith kouma Jami' al-Ulum wal-Hikam de Ibn Rajab. Explikasion de bann savan, tre, tre valere, malerezman. Mo krwar mo pena sa an angle, Ibn Rajab, so explikasion inn tradwir. Ena konbien bann liv valere inn tradwir de bann savan, kouma nou finn dir, lir Koran avek hadith, san explikasion, li difisil pou bann dimoun konpran parfwa. Me ena bann explikasion de bann savan ki valere, inn tradwir, touzour nou pe redir, pran sa prinsip la, al rod bann savan ki loumma, Pa Tawhid, pa Sunna Jamaat, pa Tabligh Jamaat ki'nn aksepte, non. Al pran bann savan ki loumma finn aksepte zot. San ki nou dir bann savan zot infaib. San ki nou dir okenn savan pa infaib. Me rod sa bann savan ki an zeneral loumma inn dakor avek zot. Pena diverzans lor zot. Bann savan, bann loumma inn rekonet zot. Par exanp, ou pou dir Ibn Kathir. Loumma inn aksepte. Personn pa pou rezet Ibn Kathir. Imam At-Tabari, Imam Abu Hanifa, Imam Ash-Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, se bann savan ki loumma inn rekonet zot imamat dan din. Ibn Rajab, Imam An-Nawawi. Alor, bann frer bizin aprann. Ena tro boukou sarlatan dan sa kominote la. Tro boukou sarlatan ki dibout lor minbar, ki koz tou kalite koze. Tou kalite koze. Alor, get Ibn Umar radiyallahu anhu, get sazes, get sazes de Ibn Umar. Li pa dir li ta gro bidati, ta gro bidati, ki to pe fer? Li dir li non. Li dir li, mwa osi parey. Sa parol ki to'nn dir la, mwa osi mo dir sa parol la. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah. To'nn dir enn bon parol, twa. Me selman, pa dan sa moman la ki dir sa. Kan to'nn dir Alhamdulillah, kan to'nn eternwie, Alhamdulillahi ala kulli hal. Se tou. Vedir donk, get, li sinp, hein, li sinp sa. E pourtan, bon parol sa, hein. Assalamu ala Rasoulillah, enn, trwa mo. Assalamu ala Rasoulillah. E ti kapav dir Alhamdulillah, li'nn azout zis trwa mo, li'nn azoute dimoun la. E trwa mo ki ena gran valer sa. Be li'nn dir li dan enn moman kot Leprofet pa finn ansegn pou dir sa parol la dan sa moman la. Savedir enn dimoun kan li gete, be, pena nanye ladan, me non, Profet pa'nn dir, dan sa moman la, pa'nn dir fer sa. Pa fer. Pa dir non, be ki ena ladan. Non, Ibn Umar pa'nn les sa pase. Be se koumsa mem ki sa din la finn prezerve. Ena bann hadith ou pou trouve, avan mo prepar, mo ti pe rod sa hadith la, mo pa'nn resi gagn li. Ofet, mo'nn gagn li, mo'nn gagn enn version kot enn hadith kot dan enn riwaya ki feb la, koumsa mo pa finn mansionn li. Me ena bann hadith kot ena bann sahaba zot pe raporte, mo finn memoriz depi Profet so salat, tel moman li finn gard silans. Vedir se pa kan li finn fer Allahu Akbar, takbir, li finn res trankil pou enn moman, apre li finn koumans soura Fatiha. Vedir sa mem silans di Profet, bann sahaba finn raporte. Dan ki moman li finn fer sakta, apre sa enn sakta. Li finn fer sakta dan namaz. An zeneral, Leprofet ena trwa oubien de sakta dan namaz. Vedir, kan fini fer takbir, res trankil, lir dua, thana, subhanaka Allahumma wa bihamdika. Kan fini lir soura Fatiha, avek avan fer roukour, an zeneral. Mo pa'nn resi gagn hadith la exak, me an zeneral, bann sahaba zot memoriz sa, zot raporte, zot raporte ki moman dan namaz. Vedir ziska silans di Profet, zot raporte. Vedir pena nanye ki'nn esap Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Mo pena nanye nouvo pou vinn ansegn ou, mwa. Mwa, mo pena nanye nouvo pou vinn ansegn ou. Tou sa ki mo pe dir ou, ou bizin kapav vinn kestionn mwa, kot mo'nn tir sa. Tou sa ki enn dimoun pe dir lor minbar, ou bizin kapav kestionn li. Pa fer malelve, natirelman. Si ou trouve li pe dir enn kiksoz ki pa normal, zwenn li. Nou pa pe dir dimoun al fer malelve avek bann imam. Non, respe, respe bann imam, respe bann imam, ena respe. Me kan dimoun li pe koz bann kiksoz ki drol, poz li kestion, be sa ki ou pe dir la, kot sorti sa? Ki ete sa? Ki zistwar sa? Kot ou'nn tire sa bann zafer la? Hein? Alor, vedir ki, pa les nanye. Get Ibn Umar. Me koumsa mem, si lamas aprann din, dimoun pou per pou koz ninport ki zafer lor minbar. Si lamas aprann din, pran prekosion avek din. Si mo kone, kan mo pe dibout lor minbar, si mo koz ninport, ou pou aret mwa apre namaz, bay, ou kone ou ti dir sa, ou kapav dir mwa, montre mwa kot ou'nn tir sa. Eski mo pou permet mwa koz ninport ki zafer avek ou? Ou pa pou permet mwa koz ninport ki zafer avek ou. Mo pou bizin kone ki pou koze lor minbar. Alor, parski nou fer tro boukou ditor. Nou fer tro boukou ditor, ditor la pe perpetie, pe ale mem. Pandan sa konfinnman ki'nn vini la la. Komie kiksoz dimoun koze, inn koze lor minbar. Hein, lor minbar, inn rakont bann zistwar, bann salad, kouma nou dir. Hein? Ki fer sagrin, fer sagrin pou ekoute kan bann dimoun koz sa bann kiksoz la lor din alislam. E sirtou, kan li pe pran so prosin pou, li pe rann so prosin stipid, li pe pran so prosin pou stipid. Alor sa se kouma bann sahaba finn prezerv din alislam. Nou montre kouma, e nou pa pou al tro an detay lor sa size de bida, nou deza ena bann video lor bida. Nou pran de, nou terminn avek de prev pou montre ki din finn konplete. Li bizin pa difisil pou konpran ki nou pa bizin azout nanye dan din. Tou seki soz ki dir dan din, li bizin ena so sours. Li bizin ena so sours. Get, mo montre ou enn zafer, kan ti ena konfinnman la, koumansman, enn dimoun inn rakont enn zistwar, entel inn fer enn rev ki sa maladi Covid la, tel zelev, tel savan, so zelev inn fer enn rev ki Profet sallallahu alayhi wa sallam inn vinn avek li, ki bizin lir tel soura tan fwa, lerla maladi la pou ale. Alor dimoun inn rakont sa dan zot kozri. Me sa bann kiksoz la, nou pa permet nou pou rakont bann kiksoz parey, rev dimoun. Nou pa kapav pran sa kom enn referans dan din. Pou al lir tel soura pou gagn gerizon. Me konbien bann hadith ena pou gagn proteksion? Ki nou pou fer avek sa bann hadith otantik la? Sa bann hadith ki dir nou lir sa pou gagn proteksion, lir tel dua, tel bann remed natirel dan Profet ti ena. Ki nou pou fer avek, kit sa bann hadith otantik la, pou al pran rev dimoun kom enn referans dan din? Alor, mo pa gagn konpran ki dimoun, mo pa gagn konpran kouma dimoun, ki dimoun, mo pa kone, kit Koran, Sunna, ki pran sa kantite zefor bann savan inn pran pou prezerve. Konbien liv dimoun inn, e sa bann savan inn ekrir pou explik hadith, kit tou sa la pou mo al donn mo interpretasion, pou mo al explik ou ki rev mo'nn fer. Ebe, mo koze pou koze, mo koze pou koze. Alor sa, e osi, bann frer ki pe fer video lor so kamarad ki pe asize, pe tir epizod, na, nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4, nimero, ki koumsa, sa kantite liv ena pou explik dimoun, pou asize, pou explik dimoun hadith, mank travay pou fer. Alor, sagrinan, sitiasion sagrinan, e bann dimoun kontign asize ekoute mem. Alor, sa sagrinan, sagrinan, sitiasion sagrinan, enn lemond ki nou pe viv, avek kantite problem ki ena dan nou kominote. Dimoun ankor pe trouv letan, ankor pou donn sa bann dimoun la rol. Nou termine avek de prev, tan de prev ena, e tan de parol de bann savan ena lor, ki pa bizin azoute nanye dan din. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Azordi, mo finn konplet zot din. "Wa atmamtu alaykum ni'mati." Mo finn parfer mo faver lor zot. Allah inn fini dir, dan vivan di Profet, mo finn konplet zot din. Mo finn konplet zot din, kan kiksoz konplete, ki ena pou fer? Me napa azout nanye. Parol Allah kler, kifer nou bizin azoute? Kifer nou bizin azoute? E konpran enn zafer, bann dimoun, kan nou pe, sa kiksoz ki pli stipid ki dimoun mansione sa. Pa bizin servi Facebook. Kan dir pa fer bidra, pa bizin servi. Sa kiksoz ki pli stipid ki dimoun mansione sa. Pa bizin servi loto. Kan nou dir pa fer bidra, dir pa servi loto. Bidra, se dan din, papa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ahdatha fi amrina hadha." Selwi ki fer kiksoz nouvo dan nou afer, vedir dan sa din la. Dan dounia, fer kiksoz ki ou anvi, eksepte si ena enn hadith ki anpes ou. Dan konsernan kiksoz monden, ou fer sa ki ou anvi, eksepte ki ena enn hadith ki dir ou pa fer li. Par exanp, ou kapav met vetman ki ou anvi, eksepte ki vetman la ou pe met kafir, sa non, ou pa met, oubien ou met latwal ki ou anvi. Eksepte, par exanp, ena dan hadith mansionn enn misie li pa met laswa. Me met, sipa kone bann la, poliester, sipa koton, sipa ki latwal ena, pa kone mwa. Met latwal ki ou anvi, eksepte seki Profet inn anpese. Ena de domenn. Domenn dounia avek domenn din. Domenn dounia, ou fer seki ou kontan. Eksepte seki ena enn hadith inn dir ou pa fer sa, ou pa fer. Ou anvi port ver, ou anvi port rebann, ou anvi met kasket, eksepte ki ou pe pa met kafir, sinpleman. Ou anvi met soulie, ou anvi met savat, ou anvi met sandalet, ou anvi met ki ena ankor, botinn, gete ki ou anvi mete, pou pa met kafir. Ou anvi roul loto, ou anvi roul bisiklet, ou anvi servi trin, ou anvi servi avion, ou anvi servi bato, ou anvi servi soumarin, gete ki mwayin transpor ou anvi servi. Sa dounia sa, papa. Din la non, din la, sa pa fer nanye, eksepte ki Profet inn dir ou fer, lerla ou fer. Alor, Facebook, sa se enn mwayin. Kamera, se enn mwayin. Se pa din dan limem, se enn mwayin pou prezerv enn kiksoz. Se enn mwayin pou ou prezerv enn leson, pou propaz enn leson. Alor, se argiman pli stipid ki dimoun amene. Kan ou dir pa fer bidra, li dir ou pa servi Facebook. Pa sa argiman pli stipid. Kan dimoun li dir sa, ou kone bizin kit li trankil ale. Parski li enn jahil. Parski ou pa kapav diskite avek enn jahil. Alor, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Allah dir din inn konplete, papa. Azordi, Al-yawma akmaltu lakum dinakum, azordi, Allah pe dir, azordi, mo finn konplet pou zot, zot din. Lakoz sa, Imam Malik, rahimahullah, li dir, seki pa ti din dan lepok Rasoul, pa kapav, seki pa di, seki, la, sa, di sa. Seki pa ti din dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lepok, pa kapav et din azordi. Enn kiksoz ki pa ti form parti dan din dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav form parti dan, azordi li pa kapav din. Hein? Fer kouma dir enn pratik dan lepok leprofet pa ti pe fer, azordi sa pratik la, li pa kapav et. Enn lexanp. Mo trouv enn imam, mo trouv enn imam, zour Arafa, ki linn fer? Li avek so jamaat, ankor inn filme tou, mama, inn filme. E inn met sa lor Facebook live, zour Arafa. Nou kone, li rekomande pou fer dua le jour de Arafa, e sirtou bann haji, tou dimoun, sirtou dan Arafa. Apre sa, nou apel sa zour de Arafa la, apel sa al-wuquf bi Arafa, debout dan Arafa. Parski li sunna pou debout dan laplenn de Arafa, lev lame, fer dua. Alor, imam sab ki'nn fer, li'nn fer so bann musalli dibout dan saf, dibout, li pe dibout dan lor musalla, imam dan so pozision de imamat, pe devan, li pe fer dua, pe deryer, tou dimoun pe dibout. Letan ou pe get sa, ou pe krwar dimoun dan salat, kouma dir, pe fer kounout. Me pa koumsa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Mem dan bann ki dan Hajj laba, sakenn fer so dua pou li. Sakenn fer so dua pou li. Zame nou Rasoul finn ansegne, imam dibout divan, zot tou dibout an saf fer dua koumsa. Sa se bann invansion, pa azoute dan din. Dimoun la dibout, dibout fer soz. Dimoun la nek swiv. Dimoun nek dibout, tou dimoun dan saf par deryer, me ti pe swiv. E kameraman, mwa kamera, ti pe swiv, tou dimoun pe gete. Bida dan din, bida dan din, e dimoun la nek swiv mem. Alor, se enn sitiasion bien, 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 bien. Alor, Allah Taala, alor, sa kiksoz la, kouma Imam Malik dir, kiksoz ki pa ti din dan lepok leprofet, li pa kapav din azordi. Sa pratik la, li pa ti form parti dan din. Kouma li kapav din azordi? Li pa kapav form parti dan din azordi. Deziem hadis, tre, tre inportan. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa, Abu Dharr radiyallahu anhu, hadis dan Tabarani, enn hadis ki dan Mu'jamul Kabir, hadis otantik. Abu Dharr radiyallahu anhu, li dir, "Tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit nou. E pena okenn zwazo ki pe anvole dan lesiel, exsepte ki li finn mansionn konsernan sa zwazo la enn konesans. Enn expresion ki Abu Dharr finn mansione ki, pou dir ki leprofet inn ansegn nou tou kiksoz. Ki Abu Dharr finn dir? Pena okenn zwazo ki pe anvole dan lesiel, exsepte ki Rasoul finn ansegn nou enn konesans konsernan sa zwazo la. Vedir tou kiksoz Rasoul finn ansegn nou. Right? Enn expresion sa. Apre li dir, "Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ma baqiya shay'un yuqarribu min al-jannah wa yuba'idu min an-nar illa buyyina lakum." Subhanallah. Pena nanye ki rapros avek Jannat. Pena nanye ki rapros avek Jannat e ki elwagn enn dimoun avek lanfer, exsepte ki sa finn et explike a zot. Pena nanye ki rapros avek Jannat e ki elwagn enn dimoun avek lanfer, exsepte ki sa kiksoz la, li finn et explike a zot. Vedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou tou aksion ki pou rapros nou avek Jannat. Nou zis ena pou met aksion la an pratik nou. Pa mwa ki pou vinn dir ou ki bizin fer. Pa entel, pa entel, pena sa, gourou pena dan din la. Gourou pou vinn pou montre nou ki sime bizin pase par. Non, sime la fini klarifie par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li fini montre nou ki bizin fer. Pa li, pa entel ki pou dir, ou kone, pran sa wazifa la, hein, pou li et 100 fwa. Non, pa ou ki pou vinn dir mwa. Non, Rasoul, dan tel hadis, Rasoul finn dir 100 fwa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu. Selwi ki lir sa, li pou gagn proteksion kont shaytan dan sa zour kot li fini. Tel, tel, sa dan hadis. Pa entel, li reve, tel nom Allah bizin lir tan fwa. Sa pena sa. Sa ki vedir wazifa, se pa ki ete, non. Non, sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ki donn nou, li ki preskri azkar pou nou. Met spiritiel, se pa ki bann ki vinn dir, se pa, bizin fer bera, la, li ki pou donn nou zikar pou fer. Non. Se pa li ki pou explik ou, se pa ki kalite zikar, se pa bizin bouz latet, se pa, non. Pa vinn rakont zistwar. Samem ki bann la dir soufi, tasawouf, wi, nou aksepte tasawouf. Tasawouf ve dir la purification de l'âme. Purification de l'âme la, kisannla ki montre nou sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se pa ki tariqa, se pa ki, non, tariqa, tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa vinn rakont nou zistwar, se pa bizin pran bay'a avek intel, se pa intel. Wi, nou krwar dan tasawouf, nou krwar dan soufism, dan soufism, tazkiyatun nafs, tazkiyatun nafs ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Sa ki nou krwar. Pa sa ki sheikh intel, ou se pa tel, tel tariqa, se pa ki tel tariqa. Sak tariqa ena enn fason pou fer zikar. Sak tariqa ena so preskripsion zikar. Sa ena li dir tel fason, sa ena li dir tel nom Allah. Non, Rasoul, enn sel Rasoul finn vini. Alor, ve dir ki pa vinn fer sektarism dan din. Pa fer sektarism dan din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou le chemin. تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها. Le Profet inn dir nou, inn kit nou lor enn semin ki kler. Enn semin ki kler. Nou pena pou swiv aveg nou. Montre nou hadith, hadith, konbien liv hadith ena isi la? Amenn prev la, ou pa konpran arab, al rod enn dimoun ki konpran arab, dir li explik ou. Donk, frer e ser an Islam, ki Allah Taala li fasilit pou nou, ki Allah Taala li fasilit pou nou lakonesans e li fer nou tini ferm avek Koran, Sunna. Sa ki pou sov nou. Pa get figir dimoun, pa get mo figir, mo figir zoli, mo ena enn zoli labarb. Non, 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 non. Pa inpresione par bann gran, gran nom, bann sheikh. Mwa, mo swiv sheikh intel, mo sheikh Larabi, mo sheikh mufti intel. Hein, mo'nn aprann dan tel liniversite, mwa. Mo'nn aprann dan liniversite Madina, mwa. Mo'nn aprann dan liniversite, mo ena tel sheikh, mwa, mo'nn aprann tel sheikh. Pa vinn inpresionn dimoun par sa bann zafer la. Pa vinn, fale pa sa inpresionn ou. Ena boukou liv deryer mwa la. Non, sa pa gidans sa. Liv pa donn gidans sa. Liv napa donn gidans sa bann zafer la. Lagidans trouv dan lame Allah. Lagidans trouv dan lame Allah, fer dwa avek Allah. E nou Rasoul inn dir nou, تركت فيكم أمرين. Mo finn kit deryer mwa de kiksoz. Mo finn kit deryer mwa de kiksoz. لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما. Zame zot pou egare osi lontan ki zot atrap sa de kiksoz la. كتاب الله وسنة رسوله. Le livre d'Allah. Le livre d'Allah, Koran. Trap Koran. Trap Koran. Trap tafsir. Trap Ibn Kathir. Sa, ou aste li, ou gard li kot ou dan ou lakaz, ou lir li. Tafsir Ibn Kathir, meyer tradiksion an angle. Hein, mo krwar li reverse, hein. Darussalam, meyer tradiksion pou enn panel. Darussalam, tafsir Ibn Kathir an angle. Pa swiv dimoun aveg, avek, ou lir tafsir Ibn Kathir, ou lir, natirelman, ou ekout dimoun osi, pa dir pa bizin ekout dimoun, me selman servi ou lintelizans, ou demann Allah dwa, ou lir la vie du prophète, pran enn meyer liv, Ar-Rahiq al-Makhtoum, ou lir la vie du prophète sallallahu alayhi wa sallam, The Sealed Nectar, ou lir, pa les dimoun anbet ou. Ou napa les dimoun anbet ou. Ou lir, ou ekoute, ou diserne, ou fer Koran vinn Al-Furqan. Ou fer Koran vinn enn disernman pou Allah Taala, li fer sa Koran la vinn enn disernman, ou lir tafsir. Toulezour lir tafsir. Allah Taala pou donn ou klervwayans. Pa get figir dimoun, pa get so sertifika, pa dir, nou pa ve dir dan lesans ki, wi, nou bizin aprann avek enn, natirelman, nou bizin, kan nou malad, avek enn dokter, nou aprann avek enn dimoun ki finn, me selman pa rely, pa fer konfians aveg, pa fer konfians aveg. Mem dokter, ou pa kapav fer konfians aveg zordi. Dokter, konbien anvi, nou pa pe dir tou. Ah, ena konbien anvi fer kas. Ena sa, boukou ena sa, li kontan kas. Ena sa. Ena bann evennman, mo kapav rakont ou, konsernan ki nou gagn bann lexperyans personel. Kouma bann dimoun kontan, bann ki dan bann sa, kontan kas. Me pa bann ki dan laba osi, ena boukou koumsa. Alor, ve dir ki Allah protez nou, Allah protez nou, ki nou pa pran semin de legarman, nou pa fer konfians dimoun avegleman, nou swiv le drwa semin, nou fer dwa avek Allah toulezour, nou dir اهدنا الصراط المستقيم, konpran ki nou pe dir, e ki Allah Taala li donn nou enn konesans profitab. Seki mo finn dir, seki bon, li vinn depi mwa, depi Allah subhanahu wa taala plito. Seki mo finn dir de bon, li vinn depi Allah. Bann erer, li vinn depi mwa, depi Shaytan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Semenn prosenn, inshallah, se dernie sesion. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.